Кукӑр алӑсене 158-мӗш статья тӳрлетет тесе шанаҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Чӑваш Енре хура хӗҫӗпе услам туса пурӑннӑ ҫынсене ярса тытнӑ. Мальвина Петрова тӗплӗнрех каласа парать. Номерне ҫырса хураятни? Тӑрӑшатӑп. Ку машин номерӗ мар. Пурте пӗлекен «Такси» кинофильмри сӑнар пекех Чӑваш Енри хурахсем хитре пурнӑҫа юратни куҫкӗрет. Вӗсем Францире кӑларнӑ машинӑпа ярӑнса ҫӳренӗ, ҫав вӑхӑтрах тата та чаплӑрах тимӗр урхамахсене куҫланӑ. Тӗрӗсрех каласан, вӗсен хунарӗсене. Порше Кайен е Фольксваген Туарег йышши паха машинӑсен ҫутӑ хатӗрӗсем хаклине вӑрӑсем чухланӑ паллах. Вӗсене пӗҫертме вара ак ҫакӑн пек асампа усӑ курнӑ. Суя пурнӑҫ, ҫур пурнӑҫ, анчах ҫулӗ ун кӗске. Йӗрке хуралҫисем вӑрӑ-хураха юнашар регионта тытса илнӗ. В ходе проведения оперативно-розыскных Шырав ӗҫӗсене ирттернӗ чух сӑтӑрҫӑсен ятне-шывне пӗлнӗ. Полици ӗҫченӗсене Чӗмпӗрти командировкӑна ӑсатнӑ. Сӑтӑрҫӑсене Шупашкара тавӑрнӑ. Вӗсен тӗлӗшпе 158-мӗш статьяпа уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ӑна вӗҫлесен 21-ри Армени, тепри 23-ри Мускав ҫынни кирпӗч шутлама кайма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Егор Алексеев.